Мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благославяй, душо моя, Господа, и целата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрости, насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища Моисею, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Той не се гневи докрай, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй и Господ милува ония, които Му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят тъй цъфти той, понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които Му се боят, и правдата Му е върху синовете на синовете, които пазят завета Му и помнят заповедите Му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството Му всичко обладава. Благославяйте Господа, всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови войнства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Помилуй. Господи, помилуй. Аминь. Бог Господь и яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и яви ся нам, благословен грядый во имя Господне. Болезньми святых имиже от Тебе пострадаша, о молеб их, Господи, и вся наша болезни исцели. Человеколюбче, молимся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу. Приим бо крест, последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, приходит бо прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели страдуется. Преподобне Теофилакте, Дух Твой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы, распятие претерпев, Благий, испроверги смертию смерти, воскресение явлей, яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею, яви человеколюбие Твое, милостиве, приими рочою Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянния. Тебе, Господи. Аминь. Честную твердь церковную, яко звезды величайшая, просвещайте присно и верния озаряйте, мученицы божественны Христови 40. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мужественнейшим помыслом прешедше мучение, чудны страстотерпцы сквозе огонь и воду пройдосте и преминосте ко спасению широте, наследие приемше небесное Царство, во внемже творите о нас божественныя молбы мудрии 40. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже благодарно воспевати от сердца и испросити прилежно, Богородице, Твоя милости, Владычице, раби Твоя зовущия и глаголющия: Пресвятая Дево, предвари и избави от враг невидимых и видимых и всякаго прещения, Ты бо еси наше заступление. Раби Господа, аллилуйя. Хвалите имя Господне, хвалите раби Господа, аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворе дому Бога нашего. Аллилуйя. Господи, имя Твое в век, и память Твоя в род и род. Аллилуйя. Доме Израилев, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Левиин, благословите Господа. Аллилуйя. Боящиися Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, яко благ. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Богу богов. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви господей. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Сотворшему чудеса велия единому. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Поразившему Египет первенцы его. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. И изведшему Израиля от среды их. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Рукою крепкою и мышцею высокою. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Разделшему Чермное море в разделения. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. И проведшему Израиля посреде его. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Достояние Израилю рабу Своему. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Яко во смирении нашем помянул ны Господь. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Избавил ны есть от врагов наших. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Даяй пищу всякой плоти. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Богу Небесному. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Величаем вас, страстотерпцы святые 40, и чтим страдания честная ваша, яже за Христа претерпени есте. Величаем вас, страстотерпцы Христови святые 40, и чтим честная страдания ваша, яже за Христа претерпени есте. Бог нам прибежище и сила, помощник в скорби обретших ны зело. Аллилуйя. Сего ради не убоимся, внегда смущается земля, положиша трупие рабов Своих в брашно птицам небесным. Аллилуйя. Плоти преподобных Твоих зверем земным, пролияше кровь их яко воду. Аллилуйя. Разжегал еси ны, якоже разжизается сребро. Веселитеся о Господе, радуйтеся, праведны, яко Господь в роде праведных. Аллилуйя. Пройдохом сквозе огън и воду, и извел еси нас в покой, воззваша праведны, и Господь услыша их. Аллилуйя. Свет возсия праведнику, и правым сердцем веселие в память вечную будет праведник. Аллилуйя. Праведник, яко финикс, процветет, яко кедари же в Ливане умножится. Возвеселится праведник о Господе, и уповает на Него, и похвалятся вси правии сердцем. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Аллилуйя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Святых мученик одобрение четверо светлое сей, богособранное четыредесяти множество воин, воистину мразом же и огнем искусившеся, мудри показашася воины всех Царя Христа, егоже молят спастися нам. От юности моея мнози борют мя страсти, но сам мя заступи, спаси, Спасе мой. Ненавидящии Сиона посрамитеся от Господа, яко трава бо огне будете изсохше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святым Духом всяка душа живится, и чистотою возвышается, светлеется троическим единством в священной тайне, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатные струи, напаяющия всяку тварь к оживлению. Прокимен, глас четвертый. Пройдох ем сквозе огнь и воду, и извел еси в покой. Разжегл еси, якоже разжизается сребро. Пройдох ем сквозе огнь и воду, и извел еси в покой. Пройдох ем сквозе огнь и воду, и извел еси в покой. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И духови твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами страстотерпец, милостиве, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Пророчество. пророчески убо вопияше: Давид во псалмех пройдохом сквозе огън и воду, извел ны еси в покой. Вижех мученицы Христовы, со мне ми дели слово исполняюще: Пройдосте сквозе огън и воду, и внидосте в Царство Небесное. Темже молитеся. 40-е суще страдальци даровати нам бели. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Аминь. Все воинство мира оставаше на небесех, владице, прилепистеся, страстотерпци Господни 40, сквозе огън бо и воду прошедше, блажени и достойно восприясте славу с небес и венцев множество. На престоле неприступнем седящему, простершему небо яко кожу, и землю утвердившему, и собравшему воду во сонмы их вся, от несущих сотворшему быти, и всем подающу дыхание и живот, приемлющему от архангел пение, и от ангел покланяему, и от всех славимому Христу, Вседержителю, Зиждителю и Богу нашему, припадаю недостойный, принося мое моление, слова благодати прошу, да возмогу благочестно воспети и аз святыя, яже сам показав победители, даровав им славу с небес и венцев множество. В осмият ден на месец март празнуваме светлата памет на светия мъченик Исихий Доростолски и на светите 40 мъченици Севастийски и на свети Теофилакт. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Отверзох уста моя, и наполнят ся духа, и слово отригну Царице Матери, и явлюся светло торжествуя, и воспою радуяся, Твоя чудеса хвалим, благословим. Покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Отроки благочестивия в пещи, Рождество Богородицу спасло есть. Тогда убо образуемое, ныне же действуемое, вселенную всю возвышает, пети Тебе, Господа пойте дела и превозносите Его во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение рабы Своя, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильне и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Сотвори державу миссию Своею, расточи гордыя мысли о сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Воспряти Израиля, отрока Своего, по милоти милости, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Всяк земнородный да взыграется, духом просвещаем да торжествует же бесплотных умов естество, почитающе священное торжество Богоматере, и да вопиет: радуйся, всеблаженная Богородице, Чистая Приснодево. Аминь. Десятицу четверочисленную победоносный полк, воинство святых мученик воспоим достойно. Огнем бо и студению и водою посрамиша враждебных боки, и от Христа Спаса венцы прияша славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Лик четверодесяточисленный, мучеников 40 Пребожественныя Троицы, добродетелей четверичных огня, воздуха, воды и земли, стихий четырех, персами божественными да воспоется, яко за Христа пострадавший всех Владыце, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Владыко, всея твари Рочи, Мати, Дево и всяческих, яко сущ Ты отроковица, о Владычице Богородице, страстей мучительствующих мя исхити и проводи к милосердия сиянию и к прекрасной пастце воскресшаго Сына Твоего. Всякое дыхание. Глас пятый. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Го в вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вся ангели Его. Хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Приидите, мученическии братие, с похвалами воспоим полк мразом и огнем опавшися, и прелести зиму рожденную ревностию попаливши, воинство доблестнейшее, священнейший собор, защищение же неразрушиму и непобедиму веры забрала, и хранители мучений 40 лик божественныя церкве ходатая, сильне молящия Христа, ниспослати душам нашим мир и велию милость. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси люди. Радуйся, соборе крепкий и терпеливый, победительное ополчение, столпы благочестия, воины Христови, твърди оружници и непобедими, умом пресилни и душею мужественнейши, воистинно божественни, богожеланий лик святый, богоизбранный сон, мученици 40-те, иже равни страданием, равни и нравом, и равния и венци приемше. Христа молите даровати душам нашим мир и велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Страстотерпци Христови, всечестный пост света, вши соделасте памятию вашего славного страдания. 40 бо суще, Четыредесятницу освящаете, спасительны страсти и подобившеся вашим за Христа страданием. Тем же имуще дерзновение, Молитеся в мире достигнути нам тридневное воскресение Бога и Спаса душ наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преблагословен, блажим Тя, Богородице Дево, и славим Тя, верный по долгу, Град непоколебимый, стену необоримую, твердое прибежище и спасение душ наших. Слава Тебе, който си ни показал светлината. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава в вышних Богу и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сыне, Отец вземляй грех мира, помилуй нас, вземляй грехи мира. Приими молитву нашу, седяй одесную Отца, и помилуй нас. Яко Ты еси един свят, Ты еси един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище бил еси нам против род, аз рех: Господи, помилуй мя. Исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко о Тебе источник живота, во свете Твоем зрим свет. Пробави милость Твою о ведущим Тя. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Свят и Безсмертный, помилуй нас. Болезнами святых четыредесятых, имже от Тебе пострадаша, омолен буди, Господи, и вся наша болезни исцели. Человеколюбче, молимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивеси, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивеси, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивеси, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распныйся же, Христе Боже, смертию смерть поправи, един Си Святыя Троицы с прославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидешь во Царствии Твоем. Блаженны, блаженны нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многая на небесех. Приидите, поклонимся и припадем ко Христу Спасителю. Сыне Божий, во святых дивен ся поешь Ты, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Болезнами святых имиже от Тебе пострадаша умолен буди, Господи, и вся наша болезни исцели. Человеколюбче, молимся. Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу прембо крест последовал еси Христу, идея очил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи бессмертней, темже и со ангели срадуется преподобне Теофилакте, Дух Твой. Одеянием Твоим чудесным победиша вся вражия силы до конца недели преславная, идоложения от Бога далечайше, креста честнаго светлостию изгнала еси, Дево чистая. Христу Богу молися, даровати нам велию милость. Ты на земли вседушно Христа возлюбив и Того заповеди соблюдая, яко река благоутробием иссохши, нищетою богатно напоил еси, и люди Твоя снабдил еси, и рака мощей Твоих благоухания целми всем подавает. Сего ради, святый Стефане, молимся, испроси душам нашим велию милость. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко благая, на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и почтися на умоление. Предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Помилуй. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И духови твоему. Прокимен глас седмый. Превознасяйте Господа Бога нашего и се покланяйте на подножието Му, то е свято. Господ царува, да треперят народите. Из Второто соборно послание на светия апостол Иоанна Богослова чтение. Аз, старецът, до избраната госпожа и нейните чеда, които истински обичам, и не само аз, но и всички, които са познали истината, заради истината, която пребъдва в нас и ще бъде с нас вовеки. Да бъде с вас благодат, милост, мир от Бога Отца и от Господа Иисуса Христа, Сина на Отца, в истина и любов. Много се зарадвах, че намерих твои чеда да ходят в истината, според както получихме заповед от Отца. И сега те моля, госпожо, не като че ти пиша нова заповед, но оная, която имаме от начало, да любим един другиго, а любовта се състои в това, да постъпваме по неговите заповеди. Тази е заповедта, която сте чули от начало, за да постъпяте по нея, защото в света влязоха мнозина прелъстници, които не изповядват, че Иисус Христос е дошъл в плът. Такъв човек е прелъстник и антихрист. Пазете се да не би да изгубите онова, за което сте се трудили, но да получите пълна награда. Всякой, който престъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. Който пребъдва в Христовото учение, той има и Отца, и Сина. Който дохожда при вас и не донася това учение, него не приемайте у дома си и не го поздравявайте, защото който го поздравява, участвува в неговите лоши дела. Ако и да имах много да ви пиша, ала не исках на книга и с мастило, а се надявам да дойда при вас и да говоря уста с уста, та радостта ви да бъде пълна. Поздравяват те чедата на избраната твоя сестра. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи. Слава Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Песнь припевающе всякой ныне житейской. Отложим попечение. Яко да Царя да Царя всех подымем. Аминь. Ангел ангельским и невидимо дориносим имачи им ми. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа Животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Милость мира жертву хваления и с Духом Твоим. Имами ко Господу. Достойно и праведно есть покланяти ся Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполнен небо и земля славы Твоея. Осанна во вышних, благословен грядый во имя Господне. Осанна во вышних. Аминь. Аминь. Присноблаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. И всех и вся. Аминь. И с духом твоим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи, Тебе, Господи. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. И духови твоему. Тве, Господи. Аминь. Един свят, един Господь Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. В память вечную будет праведник. Аллилуйя. Болезнь ми святых 40, от тебе пострадаша, олег буди, Господи, и вся наша болезни исцели, Человеколюбче, молимся. Болезнь ми святых 40, от тебе пострадаша, умолен буди, Господи, и вся наша болезни исцели, Человеколюбче, молимся. Болезнь ми святых 40, от тебе пострадаша, умолен буди, Господи, и вся наша болезни исцели, Человеколюбче, молимся. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приим бо крест, последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо путь, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется преподобный Теофилакте, дух Твой. Богородице Дево, поволие христианам, покрый, соблюди, спаси на Тя уповающих. Чистая Дево Владычице, неблажная Богородице, радуйся, Невесто невестная, Дево Мати, Водице Покровительнице всего росенну Аарону, радуйся, невесто неневестная, вишняя небес лучей светлейшая, радуйся, невесто неневестная, радость девических ликов ангелов высшая, радуйся, невесто неневестная, светлейшая небес света чистейшая, радуйся, невесто неневестная, небесных воинств всех чистейшая, радуйся, невесто неневестная, Марие Приснодево, мира всего Госпоже, радуйся, невесто неневестная, неблазная невесто всечистая, Владычице Пресвятая, радуйся, невесто неневестная, Марие, невесто водительнице, радости наша виновная, радуйся, невесто неневестная, Районице лепа Царице, Мати Пресвятая, радуйся, невесто неневестная, честнейшая Херувим преславнейшая, радуйся, невесто неневестная, бесплотных Серафим престолов высшая, радуйся, невесто неневестная, радуйся, пение Херувим, радуйся, хвала ангелов, радуйся, невесто неневестная, радуйся, песнь Серафим, радость архангелов, радуйся, невесто неневестная, радуйся, мире и сладость, пристанище спасения, радуйся, невесто неневестная, чертоже слова священны, цвете неувядания, радуйся, невесто неневестная, радуйся, раю сладости живота вечняго, радуйся, невесто неневестная, радуйся, древо живота, источниче бессмертия, радуйся, невесто неневестная. Тебе молю, Владычице, Тебе ныне призываю. Радуйся, невесто неневестная, Тебе умоляю, Всеводительнице, Твою благодать взыскаю. Радуйся, невесто неневестная. И сопричастник яви мя живота вечняго. Радуйся, невесто неневестная. Благословен грядый во имя Господне, Бог Господь явися нам. Видехом свет истины, прияхом Духа Небеснаго, обретохом веру истинную, неразделней Троице покланяемся, та бо нас спасла. Аминь. Да исполнятся уста наша хваления Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобил еси нас причаститися святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О имени Господни. Господи, помилуй. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче, благослови. Сложащаго благословящаго и нас освящающаго, Господи, сохрани на многая лета, на многая лета, на многая лета.